Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão tuir Via Sacra iha Parókia Santo António Motael. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão sesta ne'e hamutuk ho sarani katóliku sira tuir Via Sacra ne'ebé organiza husi sentru pastorál sira, hodi la'o ba konsentra hamutuk iha Parókia Santo António Motael. Maske foin fila husi vizita traballu ba nasaun Xina iha kinta-feira kalan, maibé nu'udar fiar-na'in katólika, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hamutuk ho sarani sira husi Sentru Pastorál Lecidere, hola parte iha dalan krús Via Sacra ne'e husi Lecidere mai termina iha Igreja Parókia Santo António Motael. Via Sacra ne'e hahú iha tuku 7 dadeer oras Timor-Leste, sarani sira husi Surik Mas, Bairru Pité, Kampung Alor no Aitarak Laran, hahú Via Sacra husi Kapela Surik Mas, Kuluhun de Baixo no Audian, hahú husi Kuluhun no sarani sira husi Lecidere no Bidau, hahú Lecidere remata hotu iha Igreja Motael. Tuir observasaun GMN iha Via Sacra ba dalan krús ne'e, xefe governu ne'e hamutuk ho sarani katóliku sira lori krús la'o ain, akompaña ho orasaun no hananu, hodi hanoin hikas Jesus Kristu nia terus to'o mate iha krús, hodi kasu mundu nia sala. Via Sacra dalan ba krús ne'e partisipa másimu husi sarani katóliku sira, hanesan ferik no katuas, joven no labarik. Via Sacra dalan ba krús ne'e hetan mós apoiu seguransa másimu husi membru PNTL sira hanesan Unidade Espesiál Polísia, Unidade Polísia Marítima, Unidade Polísia Fronteira, Unidade Polísia Tránzitu, ne'ebé destaka iha dalan ninin sira, hodi asegura Via Sacra to'o remata. David Gonçalves, GMN.